vyoma-samskrta-pathasalayaः लघुसिद्धान्तकौमुदी द्वितीयभागे अस्मिन् त्रिंशे वाग्वर्धिनी वर्गे सर्वेषां स्वागतम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। अष्टाध्याय्याः आरम्भं कुर्मः। अस्मिन् खण्डे अस्माभिः अष्टमाध्यायस्य द्वितीयः पादः अध्येतव्यः अस्ति। अद्य अहं पाठयामि, ये अनुवक्तुम् इच्छन्ति हस्तमुन्नयन्तु। पूर्वत्रा सिद्धं द्विवारं पूर्वत्रा सिद्धं नलोपसुप्स्वरसंज्ञातुग्विधिषु कृति नलोपस्तुप्स्वरसंज्ञातुग्विधिषु कृति नलोपस्तुप्स्वरसंज्ञातुग्विधिषु कृति नमुने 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 उदात्तस्वरितयोर्यणः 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 स्वरितोऽनुदात्तस्य स्वरितोऽनुदात्तस्य एकादेश उदात्तेनोदात्तः एकादेश उदात्तेनोदात्तः एकादेश उदात्तेनोदात्तः स्वरितो वानुदात्ते पदादौ स्वरितो वानुदात्ते पदादौ स्वरितो वानुदात्ते पदादौ नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य नङि सम्बुद्ध्योः नङि सम्बुद्ध्योः मादुपधायाश्च मादुपधायाश्च मतोर्वोयवादिभ्यः मतोर्वोयवादिभ्यः झयः झयः संज्ञायाम् संज्ञायाम् आसन्दीवदष्टीवच्चक्रीवत् आसन्दीवदष्टीवच्चक्रीवत् कक्षीवद्रुमण्वच्चर्मण्वती कक्षीवद्रुमण्वच्चर्मण्वती आसन्दीवदष्टीवच्चक्रीवत् कक्षीवद्रुमण्वच्चर्मण्वती आसन्दीवदष्टीवच्चक्रीवत्कक्षीवद्रुमण्वच्चर्मण्वती आसन्दीवदष्टीवच्चक्रीवत्कक्षीवद्रुमण्वच्चर्मण्वती उदन्वानुदधौ च उदन्वानुदधौ च राजन्वान् सौराज्ये राजन्वान् सौराज्ये छन्दसीरः छन्दसीरः अनोनुट् अनोनुट् नाद्घस्य नाद्घस्य Can you hear me? just now. Triporo. Deepa Bhagini? Ramaram. Just now I can't. Yes, just now I can hear you. Okay. Kriporolः उपसर्गस्यायतौ उपसर्गस्यायतौ ग्रोयङि ग्रोयङि अचिविभाषा अचिविभाषा सम्यक् धन्यवादाः एकवारं पठामि सर्वे पठन्तु पूर्वत्रा सिद्धं
नलोपसुप्स्वरसंज्ञा तुग्विधिषु कृति नमुने उदात्तस्वरितयोर्यणस्वरितोऽनुदात्तस्य एकादेश उदात्तेनोदात्तः स्वरितो वानुदात्ते पदादौ नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य नङि सम्बुद्ध्योः मादुपधायाश्च मतोर्वोयवादिभ्यः झयः संज्ञायाम् आसन्दीवदष्ठीवच्चक्रीवत्कक्षीवद्द्रुमण्वच्चर्मण्वती उदन्वानुदधौ च राजन्वांसौ राज्ये छन्दसीरः अनोनुट् नाद्घस्य कृपोरोलः उपसर्गस्यायतौ ग्रो यङि अचिविभाषा। लघुसिद्धान्तकौमुदीं पठामः। पार्वती नटराज। नमस्ते भगिनी। अनिदितां हल उपधायाः किङिति हलन्तानाम् अनिदिताम् अङ्गानाम् उपधायाः नस्य लोपः किति ङिति नुं संयोगान्तस्य लोपः नस्य कुत्वेन ङः प्राङ् प्राञ्चौ प्राञ्चः अचः लुप्तनकारस्य अञ्चतेर्भस्याकारस्य लोपः चौ चौ लुप्त अकार नकारे अञ्चतौ परे पूर्वस्याणः दीर्घः प्राचः प्राचा प्राग्भ्यां प्रत्यङ् प्रत्यञ्चौ प्रतीचः प्रत्यग्भ्यां। धन्यवादः। धन्यवादः। अग्रे महालक्ष्मी भगिनी। नमस्ते भगिनी। उदङ् उदञ्चौ उदयीत् उत्शब्दात् परस्य लुप्तनकारस्य अञ्चतेर्भस्य अकारस्य ईत् उदीचः उदीचा उदग्भ्यां समस्समी वप्रत्ययान्ते अञ्चतौ सम्यङ् सम्यञ्चौ समीचः सम्यग्भ्यां सहस्य सघ्री तथा सघ्र्यं शिरसस्तिर्यलोपे अलुप्तन् अकारे अञ्चतौ व प्रत्ययान्ते तिरसस्तिर्यादेशः तिर्यं तिर्यञ्चौ तिरश्चः तिर्यग्भ्यां नाञ्चे पूजायां पूजातस्य अञ्चतेर् उपदायाः नस्य लोपः न प्राङ् प्राञ्चौ न लोप अभावात् अलोपः न प्राञ्चः प्राङ्भ्यां प्राङ्क्षु एवं पूजार्थे प्राङ् प्रत्याङ् प्रत्यङ्गादयः कृञ्चौ कृङ्भ्यां पयोमुक् पयोमुग् पयोमुचौ पयोमुग्भ्याम्। अस्तु, धन्यवादः। धन्यवादः। यस सुधा भगिनी, you have a doubt about translation of what? Niti. Niti cha. Niti cha. ककार ङकार इकार अस्ति खलु? वस्तुतः तत्र गकारः ककारः ङकारः अस्ति इति उच्चारणे तत्र क्लेशः। उच्चारण किङिति च इति कदाचित् वदन्ति, किन्तु उच्चारणे तत्र क्लेशः अस्ति। ककारस्य अर्थः ङिति च इति भवेत् खलु? किङिति च ङिति च ङिति च सत्यम्। पठामि वा? अभूत् इति मन्ये। सन्देहार्थमेव। अस्तु। So we'll try to quickly summarize what we learned the week before last. Right? That is the first part of the 10th chapter, where we studied mainly the chakaranta shabdas
especially the ones derived from a very special dhatu called anch. Right? Anch gati pujanayoho is the dhatu. It is a dhatu which has nakara in the upadha as given in the dhatu patha. Right? So we have to always remember, hopefully we will proceed to the study of Kriyapadas after this. So in a dhatu, the part which is heard is different. The aupadeshika form of the dhatu is different. And for prakriya, the aupadeshika form, that is as it is originally given in the dhatu patha, is frequently important. So it is a nakaropadha dhatu, that is the penultimate letter is nakara. Though in pronunciation and in writing it is written as anch with a chavarga panchama because of the anuswara and parasavarna. For prakriya reasons there is nakara. Right? So gati pujanayoho. So there is gatyarthaka. Anchati means gachati. It also means pujayati. Now this is a unique dhatu in which the forms of some cases, say anchati is the same for both gachati and pujayati. However, in some cases, the forms will differ as per the meaning. So the main sutra which causes the difference is the nalopa. Aniditam hala upadhayaha niti. Right? So kit and nit, when followed by the kit and nit, there is a nalopa for anidit dhatus. So idit and anidit. Idit dhatus are those dhatus which have hrasva ikara in upadha. Hrasva ikara as it samya, because of which they get a numagama. Right? Iditonum dhatoho, it is utrana numagamaha bhavati. And they end up having nakara in the upadha, like vand or indh. And there are some which originally have a nakara in the upadha. So when I say anidit, it means not idit. That is those which have a nakara originally, not derived from numagama. So such dhatus, when followed by a kit or a ngit pratyaya, get nakara deleted. Right? When anch dhatu gets the kvin pratyaya, ritvig dadhrik, srag dig anchu yujik kruncha ancha. So that sutra mentions anchu dhatu, therefore it gets kvin pratyaya, which is kit. Because it is kit, there is talopa. So pra anch nakare lukte, you get a pratipadika which is prach. If we do the sandhi, it is prach. Again, as we discussed in class, for prakriya reasons, we retain without the sandhi. Similarly, prati ach, udach, ava ach. So all these are coming to the pratipadika. The moment you add the krit pratyaya, which is the kvin pratyaya, there is nalopa and then valopa. So the pratipadika does not have the nakara. Whereas in pujartha, when it means pujayati, it is the same kvin pratyaya, but because of the sutra nancheh pujayam, there is no nalopa. The nakara remains as pra, anch, prati, ud, ava, etc. Now, when we come to the subanta forms of prach, which is pra, ach, gatyarthaka, anch, dhatu, kvinnanta pratyaya, with the nakara being deleted. So, as I said, prach can be the pratipadika. So, using the sandhi, because when we are finalizing the pratipadika as such, you can do the savarna dirgha, because in the pratipadika part of it, there is no allopa. So doing the sandhi, it becomes prach. But for clarity, while writing the prakriya, we start with pra-ach. See, the process always in grammar is that till you get to the final form. So you start somewhere. So it doesn't it is not in stages. When we are studying Vyakarana, say we study sandhi different time, we study subanta separately, and so on. Right? But when we consider actual prakriya, it starts with, say, anch. That is the original thing where you have the dhatu anchu.
right? So from there, starting with the itsanya lopa on the dhatu, adding krit pratyaya. So all the prakriya will happen in a sequence till you get to a final form, a pada. These are called parinishtitani rupani. That is ready forms which are ready to be used. So till then it goes in a series. So when we are moving along that series, we don't do a sandhi right now because we know prakriya, again you have to remember, it is a construct for us to understand. Actually, there is no prakriya. Bhartrahari in his Vakyapadiya, he says, Padena varna vidyante varnesh vavayava nahi. So all these vibhaga which we do, so we say pada, and within pada we identify prakriti, pratyaya, within that we identify the letters. All these are artificial constructs. What exists in the language is the final vakya which conveys some meaning. Right? So that is why all this process, when we are doing it for our convenience of understanding, we don't do sandhi. Right? So pra, ach. Then we have the supratyaya. So pra, ach and su. There is a sutra, ugidacham sarvanamasthane adhato. Ugit and acham. The ach there refers to anchu dhatu, which has had its nakara deleted. So sarvanamasthane pare numagamaha bhavati. So it goes back to pra, anch. Then we delete the su pratyaya by halnyabhyo dirghatsutisya praktam hal. Then sanyogantasya lopaha, to delete the chakara, you have pran. Because of quin pratyayasya kuhu, the nakara gets replaced by ngakara. So prang. Rest of the sarvanamasthana we have numagama followed by anuswara parasavarna. In bhasamya, there are two sutras, achaha and chau. So achaha says once nakara has been deleted, you also delete the akara when there is bhasamya. And when both akara and akara have been deleted, the an which comes before the chakara, only cha remains. Initially it was akara, nakara, chakara. Akara, first nakara goes by anidita, then akara goes by achaha. So the remaining chakara, the an before the chakara, is elongated by chau. So we get prachaha, pracha, prache, etc. When there is padasamya, pra and ch, prach. So there, chohkuhu ityanena kutvam bhavati. So you get prak, then jhalan jashonte to give pragbhyam, pragbhihi, followed by tartva, jash, etc. to give prakshu. So all other words like say parach, avach, all of them get similar forms. So when you have prati achi, right? So again, it is similar. There is no difference in prakriya as such, only the difference in just doing savarna dirgha between pra ach or prati ach yan and doing achaha chau is more clear in this shabda, because if you do yan, you get pratyach, whereas when you do the allopa and dirgha, we get pratich. So pratichaha, praticha, pratiche, etc. So then we saw the udach pratipadika, which is very similar. Everything is derived similarly. The only difference in the udach shabda is instead of achaha and chau, there is a sutra which says uda it, which replaces the akara of achi with ikara. So it becomes udichaha, udicha, etc. Everything else remains the same. We also saw 3 sutras which give specific adeshas for the upapada. You have the anch dhatu and there is something before the anch dhatu. So when there is saha, the word saha, then there is the adesha called sadhri. When there is the sam upasarga, it gets the adesha called sami, samassami, sahasya sadhrihi. Both those words have form similar to prati ach. There is also the word tiryach, where the speciality is that tirasaha tiri. So tiras is the upapada which gets replaced by tiri.
but it is conditional. Alope, when there is no prospect of allopa. Allopa happens in bhasamya. So when there is no bhasamya, tiras is replaced by tiri. Right? So tiri and ach becomes tiryach. Tiryang, tiryanchau, tiryanchaha. So in bhasamya, we hear the original tiras, which undergoes shchutva to give tiraschaha, tirascha, etc. So all these are forms in gatyartha where there is nalopa. So in pujartha, so the same words you get there. So sarvanamasthana forms are the same. Prang, pranchau, pranchaha, prancham, pranchau. Okay. But from bhasamya, the forms are different. I mean, from shas, forms are different. And prakriya is also different. No allopa. So we also saw the difference. So if it is pujartha, you get quin, we get the kutva by quin pratyayasya kuhu. We also get all the sutras samasami, sahasya sadrihi, tirasastirya lope, etc. Nancheh pujayam prevents nalopa. And ugidacham sarvanamasthane, numagama does not happen because the sutra itself says acham. Lupta nakare anchato. Lupta nakarasya anchatehe. Allopa, achaha, chau. None of those operate in pujartha. So in shas also we get forms like pranchaha, pratyanchaha, udanchaha, etc. And in all padasamya, that is bhyam, bhis, etc., chakara is deleted by sanyogantasya lopaha, and the remaining nakara is converted to nakara by quin pratyayasya kuhu. That was the summary of the lesson. So if you have any questions. Dhatu upasargayoh madhye sandhihi nityah khalu. Sandhihi na nityah, samhita nitya. Samhitaika pade nitya, nitya dhatu upasargayoh. But when you have a question whether you should do an angakarya or a varnakarya, right? Sandhi is a varnakarya, achaha is angakarya. So when there is a question between varnakarya and angakarya, varnad angam baliyah. Angakarya always takes precedence over varnakarya. After completing all the angakaryas, whatever the varnas remain, because angakarya usually cause varna parivartana. So whatever the varnas remain, tesham madhye samhita nitya ityatah sandhi karaniya. Right? It is true that you cannot use it without the sandhi. But when to do the sandhi, when you are going the prakriya way, is after the angakarya only. Sadhri ityukte kim iti prashnaha arthaha nasti. The adesha does not carry any meaning. Saha ityasya yaha arthaha sayeva arthaha sadhri ityasya api bhavati. Saha ityeva. So it means together. To go together, to move together is the meaning for sadhriyam. Anchadhatoh pratipadika nishpattihi upasarga sahitameva bhavativa. The quin pratyaya in Ritvik Dadhrik Sragdi Gushniganchu Yuji Krunchancha, it says Subante upapade, supyupapade anchehe quin. So quin cannot be added to only anchadhatu. There is no rule. So you cannot add quin to just the anchadhatu. It needs some upapada which can be upasarga, it can be other subantas like we have saha, we saw tiras, etc. What happens to kevala anchadhatu is another question. Quin does not happen. Can we add quip? Quip is a utsarga pratyaya in general. Right? But I don't remember hearing any forms of just anch with quip. I will look at vyakyanas if they give. So quin upapade eva quin bhavati iti tu nishchitam. Nirupapadat quip bhavati va is something we need to see if there is any prayoga. Such prayoga asti chet syat.
So while doing the prakriya, can the kvin pratyaya be removed totally and then aniditam applied as pratyaya lope pratyaya lakshanam? Doesn't make a difference, but generally, see, Vera Praktasya again is not an Angakarya, right? It is in 6.1.67, whereas Aniditam Halaupadhayaha is an Angakarya. So usually, I mean, when possible, we do the directly apply the Nalopa and then do Vera Praktasya is the standard procedure. So Shabda Patha Darshanena Kaschid Brahmaha. Yes, many Shabda Manjaris give the Shabda as Pranch, Pratyanch, etc. Right. So it is a bit confusing because, without going into Prakriya, it is difficult. So many Shabda Manjaris give both Shabdas. They give Pranch iti Shabdaha and then give Prang, Prancho, Pranchaha, the forms of Gatyartha Rupam. Okay. Or sometimes they just give the Pujarthaka Rupa. So the forms are pretty difficult to understand without the Prakriya. So once we have the Prakriya, it is clear that for Gatyartha, since Nalopa is deleted right when Kvin is there. So at Pratipadika stage, there is no Nakara. Right? Whereas for Pujarthaka, it will be Pranch as the Pratipadika. Prak iti avyayasya nishpattihi katham. Need to check many avyayas, they are just given in ready-made form in the Chadigana or the Swaradigana. They may not have a nishpatti. When we use prak as an avyaya in before, it does not have all these forms. So it may just be given in the Swaradigana. Again, we'll need to look at the Gana and then check. Supyupapade ityasya kaha arthaha. Subante upapade. So when there is an upapada, I think we have studied earlier, many pratyayas, krit pratyayas are added to dhatus in presence of some other associated word. For example, in kr dhatu gets an pratyaya, it becomes kara only when there is a karma pada associated with it. That is, you can say kumbham karoti, kumbhakaraha, ghatam karoti, ghatakaraha, katam karoti, katakaraha. But you cannot say just karoti iti karaha. They will not be added to plain dhatus. They need some upapada. So supi upapada means it can be any subanta. Sometimes it is specified on what should be the upapada. As I said, karmani an. So for that an pratyaya, karma pada should be the upapada. There are some cases which says panchamyam, panchamyanta shabda should be the upapada and so on. Sometimes upasarga is specified as upapada. So there may be restrictions. Supyupapada is a generic instruction where any subanta which is meaningful can be associated. Anchehe iti shashti katham rupam iti prashna. Nanchehe pujayam ityatra anchi ityasti. Tatra dhatu nirdeshe, to indicate a dhatu in Ashtadhyayi sutras, Panini uses three forms, right? I mean, for example, Anch dhatu itself, you can express in three different forms. You can take Anch itself, so the Shashti will be Anchaha, right? So, Anchaha, Pachaha, and so on. That is, just take the dhatu, that is, take off the Itsamya letters, just the dhatu can be indicated as Anchaha. Whereas there are two pratyayas which can be added to indicate a dhatu. It is called ik shtipau dhatu nirdeshe ityasti. It is a vartika which says there are two pratyayas which can be added. So one is called ik pratyaya and the other is called shtip as a pratyaya. Right. So in ik, usually you hear it as the I. Right. So when we add ik pratyaya, it becomes anchihi. So anchihi ityasya arthaha anch dhatuhu ityeva. Tasya rupani harishabdavad bhavanti. You can also add shtip. When you add shtip, the form will be similar to the latlakara form. For example, anchatihi.
Anchatihi means anch dhatuh. It looks like anchati, that is the latlakara form, but again it is a pratipadika similar to hari shabda. So when I say anchaha, anchehe or anchatehe, all of them mean anch dhatoh ityarthah. अतएव सूत्रार्थेषु तत्र लुप्तनकारस्य अंचतेः इत्युच्यते. तत्र अंचतेः इत्युक्ते अंच धातोः इत्यर्थः. एवमेव न अंचेः पूजायाम् इत्यत्र अंचेः इत्युक्ते अंच धातोः इत्यर्थः. All three kinds of nirdesha are seen in the अष्टाध्यायी. कदाचित् केवलस्य धातोः भवति, कदाचित् इकः, कदाचित् स्थिपः. Sometimes they may have a specific purpose of clarifying which dhatu is intended. Sometimes it is just a matter of style. Three different things all mean the same. So anchaha, anchehe and anchatehe will all mean anch dhatoh. Yes, Vijayalakshmi Bhagini. Bhagini, the vapratyaya versus apratyaya. There's nothing major. We will come to it. That's a part of the Jnanavardhini today. Okay, astu. Okay. Tarhi. Is shtip used in etyadhatyutsu? Correct. When I say eti, which is in dhatu, edhati, edhadhatu, it is the usage of shtip. Okay. Vagvardhini prashnaha. Aniditam sutrasya arthaha. Ye vaktum icchanti. Yes, Deepa Bhagini. सूत्रार्थः अनिदितां हल उपधायात्मीति तस्य निषेधश्च. सूत्रस्य अनुवृत्ति अधिकारः अस्ति नलोपः अङ्गस्य इति. सम्पूर्णं सूत्रम् अनिदितां षष्ठी बहुवचनं, हलः षष्ठी एकवचनं, अङ्गस्य षष्ठी एकवचनं, उपधायाः षष्ठी एकवचनं, नलोपः प्रथमा एकवचनं, इति सप्तमी एकवचनं. लघुकौमुद्यानुगुणं सूत्रार्थः हलन्तानाम् अनिदितानाम् अङ्गानाम् उपधायाः नस्य लोपः कितिमिति. अनिदिताम् इत् येषाम्, इदितः न इदितः अनिदितः तेषाम्. तादृशानां धातुनिष्पन्नानां हलन्तानाम् अङ्गानां कित् अथवा नित् प्रत्ययेषु परेषु उपधानकारस्य लोपः भवति. उदाहरणं मन्थ विलोदने, श्रन्भु समादे, अंचु गतिपूजनयोः, कृञ्च गतिकौटल्य अल्पीभावयोः इत्यादयः धातवः अनिदित् धातवः. ऋत्विक् तद्रिक् स्रग्दिक् उष्णिक् अंचु युजि कृञ्चांच इति सूत्रेण अंचु कृञ्च इति धातुभ्यां क्विन् प्रत्ययः निपात्यते. क्विन् प्रत्ययः कित् अस्ति. प्र उपसर्गपूर्वक अनच धातोः क्विन् प्रत्यययोजनेन प्र अंच व इति क्विन् प्रत्ययस्य इत्संज्ञकवर्णानां लोपानन्तरं भवति. अत्र अनिदितां हल उपधायाति इत्यादि सूत्रेण उपधानकारस्य लोपः भवति. नाञ्चेत् पूजायाम् इति सूत्रेण पूजार्थक अंच धातोः विषये नकारलोपस्य निषेधः भवति. अतः गत्यर्थक अंच धातोः विषये एव इदं सूत्रं प्रवर्तते इति सिद्ध्यति. यद्यपि कृञ्च धातुः अनिदित् अस्ति, तस्य क्विन् प्रत्ययश्च ऋत्विक् तद्रिक् स्रग्दिक् उष्णिक् अंच युजि कृञ्चांच इति सूत्रेण विहितः. कृञ्चाम् इति उक्तत्वात् तस्य नलोपाभावश्च अनेनैव सूत्रेण निपात्यते. सम्यक् प्रतिपादितं. शेषः नास्ति. सूत्रार्थः तस्य उदाहरणं पुनः नाञ्चेः पूजायाम् इत्यनेन पूजार्थे तस्य प्रवृत्तिः न भवति इति निषेधः क्रियते. अस्तु. अग्रे तिरसस्तिर्यलोपे
राममहादेवन। नमस्ते। तिरसस्तिर्यलोपे इति सूत्रस्य अर्थः षष्ठमाध्याये तृतीयपादे चतुर्नवतितमं सूत्रमिदं त्रिपदमिदं सूत्रं तिरसः षष्ठ्येकवचनं तिरि प्रथमैकवचनं अलोपे सप्तम्येकवचनं अंचतौ सप्तम्येकवचनं भप्रत्यये सप्तम्येकवचनं इति अनुवर्तते। अनेन सूत्रेण तिरसः स्थाने तिरि आदेश क्रियते विधिसूत्रम्। न लोपः अलोपः तस्मिन् अलोपे अर्थात यत्र अकारस्य लोपः न भवति इति तात्पर्यम्। अल्लोपः तु अचः इति सूत्रेण भवति। अल्लोपः विधीयते भसंज्ञायामेव। अतः भसंज्ञा भिन्नस्थलेषु एव तिरसः तिरि इति आदेशः भवितुम्। उदाहरणं पश्यामः। तिरस् अच् इति प्रातिपदिकस्य तिरसस्य स्थाने तिरि इति आदेशः भवति सुलोपे क्षम्यतां सुप्रत्यये परे। तिरस् अच् स् इति स्थिते तिरसः स्थाने तिरसस्तिर्यलोपे इति सूत्रेण तिरि अच् स् इति स्थिते उगितचां सर्वनामस्थाने अधातुः इति सूत्रेण तिरि अंच् स् इति स्थिते यणादेशः कृते तिर्यञ्च् स् इति भवति। सुलोपः कृते धविज्ञाभ्यादिना तिर्यञ्च् इति भवति। संयोगान्तस्य लोपः इति सूत्रेण चकारस्य लोपः कृते तिर्यन् इति भवति। पिन् प्रत्ययस्य पुः इति सूत्रेण नकारस्य स्थाने नकारः तिर्यङ् इति रूपम्। एवमेव तिर्यञ्चौ तिर्यञ्चः तिर्यञ्चं तिर्यञ्चौ इत्यादि। प्रत्युदाहरणं शस् प्रत्यये परे तिरस् अच् अस् इति स्थिते अत्र तिरि इति आदेशः न भवति। तिरस् षि अस् इति स्थिते स्तोश्चुनाश्चुः इत्यनेन ऋत्वविसर्गौ कृते तिरश्चः इति रूपम्। तदेव। सम्यक् तत्र सम्यक् प्रतिपादितं। सुलोपे कृते सुलोपः कृते इति न भवति। सुलोपे कृते संयोगान्तलोपे कृते इति उभयत्रापि सप्तमी। प्रस्तुतिः तु सम्यक् उत्तमम्। अग्रे गत्यर्थकस्य पूजार्थकस्य च कुत्र कुत्र भेदः इति अखिला भगिनी। नमस्ते महोदय। मम यत् अहं प्रेषितवती दर्शयितुं शक्नोति वा महोदय? श्रूयते वा मम ध्वनिः? श्रूयते। डू यू हैव इट? यू कैन शेयर योरसेल्फ। कर्तुं शक्नोमि वा? अहं पैनलिस्ट रूपेण एतत् करोमि। अस्तु महोदय। So you have the share option now. एकं निमिषं पश्यामि महोदय। अस्ति। द्रष्टुं शक्यते वा महोदय? Not yet.
तत्र डिसेबल्ड् इति अस्ति, होस्ट डिसेबल्ड् अटेंडी स्क्रीन शेयरिंग इति अस्ति महोदय। इदानीं पश्यतु। धन्यवादः। यू म्यूटेड भगिनी। अस्माकं प्रश्नः अस्ति अंच धातोः गत्यर्थे पूजायां विभक्तिरूपेषु के भेदाः भवन्ति इति अस्माकं प्रश्नः अस्ति। अत्र इदानीं पश्यामः प्राच् इति गत्यर्थे स्वीकुर्मः चेत् अत्र अनिदितां हल उपधायाः किङिति न लोपः इत्यनेन न लोपे कृते अनन्तरं यणुसन्धिं कृत्वा प्राच् इति प्रातिपदिकं लभ्यते। पूजार्थे तु तत्र नलोपः नाञ्चेः पूजायाम् इति सूत्रेण नलोपनिषेधः भवति, तस्मात् तत्र नलोपः न भवति। तस्मात् प्राञ्च् इति तत्र नश्चापदान्तस्य जलि अनन्तरम् अनुस्वारस्य इति सूत्रद्वयेन अत्र प्राञ्च् इति प्रातिपदिकं लभ्यते। इदानीं विभक्तिरूपाणि पश्यामः चेत् अत्र सौ किं किं सम्भवति इति पश्यामः। यद्यपि अत्र सुलोपः, संयोगान्तलोपः, कुत्वम् इति त्रीणि कार्याणि समानतया भवन्ति, किन्तु तत्र गत्यर्थे तु नुमागमः भवति। यदि अस्माभिः दृष्टम् अनिदितां हल उपधायः इति तत्र नुमागमः आगच्छति, तदनन्तरं सुलोपः, संयोगान्तलोपः कुत्वं भूत्वा तत्र प्राङ् इति रूपं सिद्ध्यति। तत्र केन नुमागमः इति उक्तम्? अत्र अस्मिन् सौ प्रत्यये परे तु क्विन् प्रत्ययस्य कुः इत्यनेन भवति नुमागमः। नुमागमः अनिदितां हल उपधायः किङिति अनन्तरम् उगितजां सर्वनामस्थाने धातोः इति नुमागमः भवति। तदनन्तरं सुलोपः, संयोगान्तलोपः तु द्वित्र स्थलेषु अपि अत्र क्विन् प्रत्ययस्य कुः इत्यनेन कुत्वं सम्भवति। अनन्तरं सर्वनामस्थानेषु अत्र गत्यर्थे उगितजां इति नुमागमः, पुनः अनुस्वार परसवर्णौ अत्र प्राञ्जौ प्राञ्चः इति रूपाणि सिद्ध्यन्ति, किन्तु पूजार्थे तु अत्र केवलम् अनुस्वार परसवर्णौ एव भवति। तत्र नुमागमस्य कार्यमेव न विद्यते। बसंज्ञायां तु गत्यर्थे अचः इति सूत्रेण अल्लोपः भवति, तदनन्तरं चौ इति सूत्रेण पूर्वस्य दीर्घः भूत्वा रूपाणि सिद्ध्यन्ते बसंज्ञायां, किन्तु पूजार्थे तु केवलम् अनुस्वार परसवर्णौ कार्यमेव भवति, कार्ये एव भवतः। पदसंज्ञायां गत्यर्थे चोः कुः इति कुत्वं भूत्वा तदनन्तरं जष्ट्वं सम्भवति, किन्तु पूजार्थे तु संयोगान्तलोपः तदनन्तरं क्विन् प्रत्ययस्य कुः इत्यनेन कुत्वं सम्भवति। सुपि परे अत्रापि गत्यर्थे चोः कुः जष्ट्वम् इत्यनेन कुत्वम् अनन्तरं जष्ट्वं सम्भवति। केवलं षत्वम् इत्यत्र एव समानकार्यं विद्यते द्वयोः। चत्वं तु तदनन्तरं भवति, किन्तु पूजार्थे तु तत्र क्विन् प्रत्ययस्य कुः तदनन्तरम् अत्र वा कुगागमः भवति। ग्नोः कुक्तुक्षरि इत्यनेन विकल्पेन तत्र कुगागमः भवति। अनन्तरं षत्वं, पुनः वाच्यम् अस्ति चयोद्वितीयायाः शरि इत्यनेन वाच्येन तत्र कवर्गीयस्य द्वितीयवर्णः ख इति आगच्छति। तस्मात् कारणात् अत्र सप्तमी विभक्तौ पूजार्थे त्रीणि रूपाणि सिद्ध्यन्ते। प्राङ्क्षु इति एकं रूपं, प्राङ्क्षु इति तत्र कुत्वा अभावे भवति, अनन्तरं प्राङ्क्षु इति एकं रूपम्, एवं त्रीणि रूपाणि सिद्ध्यन्ते। अतः एकम् उदाहरणमपि मया स्थापितम्। अत्र गत्यर्थे अप्पय्य दीक्षितर्वर्येण रचित अत्र कुवलयानन्दतः तत्र मङ्गलश्लोकात् एकं श्लोकं स्थापितम् अस्ति।
अस्मिन् श्लोके प्राञ्चौ इति अत्र आद्यौ इत्यस्मिन् अर्थे स्वीकृतः अस्ति। पूजार्थे तु चम्पूरामायणतः अयोध्याकाण्डात् एकः श्लोकः स्थापितः। अस्मिन् श्लोके अञ्चितासु इति एकत्र दृश्यते। अस्मिन् श्लोके तु पूजायाम् अनन्तरम् इक्तप्रत्ययः स्त्रीलिङ्गे उपयुज्य लिखितः अस्ति। अन्यत् एकं सूत्रम् अस्ति अञ्चेः पूजायाम् इति अत्र इडागमः आगच्छति, तस्मात् कारणात् अत्र अञ्चितासु इति रूपं सिद्धम्। बहु सम्यक्। Presentation is beautiful. Right? धन्यवादः। So there were people who are asking how to do the comparative presentation, right? Even when we are thinking of 2 shabdas, 3 shabdas, यथा भगिन्या कृतम् अस्ति, बहु सम्यक् उपयुज्य, it's very clear. तत्र कोष्ठकमपि बहु सुन्दरम् अस्ति, अधः कुत्र कुत्र किं कार्यम् इति संक्षेपेण यद्दत्तम् अस्ति तदपि बहु सम्यक्। श्लोकौ अत्युत्तमौ। पुनः दर्शयतु। तत्र प्राञ्चौ जायापति स्तुमः, बहु प्रसिद्धः अयं कुवलयानन्दस्य मङ्गलश्लोकः। परस्पर तपस्सम्पत् फलायित परस्परौ। तत्र पार्वती परमेश्वरयोः नमस्काररूपकं मङ्गलम् अस्ति अत्र, यथा वागर्थाविव इत्यादिषु। तत्र किमुच्यते? तपः सम्पत्, पार्वत्या अपि तपः आचरितं, परमेश्वरेणापि तपः आचरितं। तर्हि फलं किम्? परमेश्वरस्य तपसः फलं तु पार्वती एव, पार्वत्याः तपसः फलं तु परमेश्वरः। अतः परस्पर तपस्सम्पत् फलायित परस्परौ प्रपञ्चमातापितरौ प्राञ्चौ जायापति। तत्र जायापति इत्युक्ते दम्पती इत्यर्थः। कौ पार्वती परमेश्वरौ इति साक्षात् नोक्तम् अप्पय्यदीक्षितैः अत्र, किन्तु प्राञ्चौ जायापति। तत्र प्राङ् प्राञ्चौ प्राञ्चः इति यथा उक्तं प्रीवियस्, द सनातनौ, द ओल्डेस्ट कपल ऑफ द वर्ल्ड इत्यर्थे अत्र गत्यर्थकस्य प्रयोगः अस्ति। प्राञ्चौ जायापति, जायापति इत्यस्य विशेषणं प्राञ्चौ इति। अत्र चम्पूरामायणस्य अयोध्याकाण्डतः अयं श्लोकः। चित्रकूटस्थलीषु, चित्रकूटे सीतारामौ यदा वसतः लक्ष्मणेन सह, तत्र कथम् आसीदिति। तत्र परभृतगलचञ्चत् पञ्चमैरञ्चितासु। चित्रकूटस्थलीषु इत्यस्य विशेषणं तत्र अञ्चितं नाम सेवितम् इत्यर्थः। पूजायां, पूजा इत्युक्ते साक्षात् इत्युक्ते देवपूजा इत्यर्थः न, सेवनम् इत्यर्थः। तत्र कोकिलानां, परभृतः नाम कोकिलाः, कोकिलानां कण्ठरवः पञ्चमस्वरेण यत्र कूजन्ति कोकिलाः, तैः सेवितासु चित्रकूटस्थलीषु रामः चिरम् अरमत। अत्र अञ्चित इति पूजार्थकत्वम् एव इति कथं ज्ञायते? जस्ट रिलेटेड। किं महोदय? अञ्चित इत्यत्र पूजार्थकत्वम् एव इति रूपं दृष्ट्वा कथं ज्ञायते इति पृष्टम्। अत्र अहं चिन्तितवती अत्र पक्षिणः रामस्य किम् अर्थशः सम्यगेव, रूपं दृष्ट्वा यदा वैयाकरणत्वेन पश्यामः तत् अञ्चित इति, तत्र पूजार्थकत्वम् इति कथं ज्ञायते इति। क्षम्यतां, नकारः अस्ति। नकारः अनिदितां हल उपधायाः किति क्तप्रत्ययः किल, कित् प्रत्ययः। If it were gatyartha, there should have been the lopa of the nakara. यथा क्विन् प्रत्यये लोपः भवति, न लोपः गत्यर्थे भवति, पूजार्थे न भवति, एवं क्त प्रत्ययः अपि कित् अस्ति। So that is why we are hearing it. The form of gatyartha is akta. तत्र न लोपः न भवति, इडागमः अत्र पश्यन्ति चेत् अंचेः पूजायामेव इट्, the e before the kta is also added only in pujartha. So pujartha has both ikara and nakara, so it becomes anchita, whereas the other one will be akta.
ach and ta. There is a nakara lopa and there is no idagam. Aptah. Astu, samyak. Bahut. धन्यवादाः महोदय. अस्तु, अग्रे गच्छामः. सम्यक् उक्तं. कुत्र कुत्र भेदः भवति, प्रातिपदिकरूपे भेदः भवति नलोपकारणेन, सर्वनामस्थाने भेदः भवति नुमागमः इति कारणेन, रूपेण प्रक्रियायां. भसंज्ञायां भेदः भवति अचः चौ इति सूत्रद्वयस्य कारणेन, परसंज्ञायां भेदः भवति क्विन् प्रत्ययस्य कुः चोः कुः इत्येतयोः कारणेन. एवं सर्वत्रापि भेदः दृश्यते पूजार्थे गत्यर्थे च. बहु उत्तमम्. So there is I think we have some time left. अत्र ज्ञानवर्धिनी भागे बहु एकः अत्यन्तं सरलः अंशः एव अस्ति. तदेकं दृष्ट्वा पुनः आगच्छामः. So there was one question which was asked by multiple people. There is the sutra, right? The yatra asmabhihi samassami sahasya sadrihi tirasastiriyalope iti sutratrayam adhitam. ततः पूर्वम् एकं सूत्रमस्ति यत् लघुकौमुद्यां न स्वीक्रियते. बट् अनेन सूत्रेण अस्मात् सूत्रादेव अनुवृत्तिः भवति. विश्वग्देवयोश्च टेरद्र्यञ्चतावप्रत्यये इति सूत्रम्. This is 92. The remaining are 93, 94, 95. Samassami, tirasastiriyalope, sahasya sadrihi, etc. He takes those three because those are more popular. Ayamapi samanaritya asti. So again, this is two adeshaha bhavanti. Tehe, right, for the T part of the upapada. Vishvak iti upapadam asti chet, tatra ag iti ityasya sthane adri iti adeshaha bhavati. Tehe adri iti adeshaha. Ataha vishvadriyang iti rupam bhavati. Vishvaganchati, he who moves everywhere ityarthe. तत्र आदेशः यथा सहस्य सद्रिः इति भवति, एवं विश्वग् इत्यस्य स्थाने विश्वद्रि इति. देव शब्दः उपपदमस्ति चेत् तत्रापि अद्रि इत्यादेशः देवद्र्यङ्, देवान् अंचति, he who reaches the gods इत्यर्थे भवति, or देवान् पूजयति, whatever. So this is a similar sutra. अत्र विषयः अंचतौ अप्रत्यये इति तत्र nimittam itaha eva anuvartate. So all the three sutras later take this anuvritti as anchata vapratyaya. There are two pathas or variant readings for this sutra which do not cause any difference in meaning. There is nothing very this. So dvedha atra chedaha ashtadhyayi paramparayam drishyate. Anchatau apratyaye iti chedaha ched anchata vapratyaye. This is what you will see in the Ashtadhyayi website, which has become the most popular resource, but most books also print it this way. There is also another version which says Anchatau Vapratyaye, okay, where there is no Sandhi. Sandhi na bhavati, Anchatau Vapratyaye ityeva chedaha. Takimasti smartavyam Ashtadhyayaha parampara adau karanakarnikaya eva jata. It is the Shruti parampara, right? So Shruti paramparaya yada agatani sutrani tatra anchata vapratyeye anchatau vapratyeye mahan bhedaha nasti. Artha bhedaha api nasti ityataha. So where there is artha bheda, it is variant readings are they are lesser in Ashtadhyayi. Kintu atra उभयथा छेदेपि अर्थः समानरीत्या एव भवति. यतोहि अप्रत्यये इति चेत् कः अर्थः? अश्रूयमाणः प्रत्ययः यस्मिन् सः. यत्र प्रत्यये कोऽपि वर्णः न श्रूयते, अर्थात् प्रत्ययस्य सर्वापहारः भवति. क्विन् प्रत्ययः अस्ति, क्विप् भवति चेत् तत्रापि सर्वापहारः एव. सो अतः क्विन् प्रत्ययः एव तेन उच्यते. अंचतौ वप्रत्यये इति यत्र छेदः वकाररूपः प्रत्ययः. क्विन् प्रत्यये इत्सम्यकवर्ण लोपानन्तरं वकारः एव शिष्यते.
अतः सः वप्रत्ययः इत्यपि वक्तुं शक्यते. So whether we say apratyaya or vapratyaya, it is the same thing which is intended, and it does not cause any difference to the meaning of the sutra or to where it takes effect. The reason I gave as vapratyaya is because the Laghu Kaumudi says vapratyayante anchatau. Sutrarthe tatra vapratyayante iti दीयते. अतः तत्र वप्रत्यय इति स्वीकृतम्. उभयथापि महान् भेदः नास्ति. Yes, Sai Namya, I wanted to say something about Anchitasu. Can you raise your hands, please, if you have a question? I'm unable to find your name in the list. Okay. Anyway, we will. Yes, Vijayalakshmi Bhagini. Bhagini, in excuse me, Ugidacham sarvanama sthane adhatoho adhatoho उगित इति अर्थः भवति यतोहि अच् इति तु धातु अस्ति. There adhatoho is given specifically for nama dhatus, or is there some other meaning to be understood? You can have as an ugit. The dhatu itself can be ugit. Right? There are a lot of dhatus which have, say we saw Shrambhu. There is other dhatus which have ukara as it, or rikara or likara. Gamla has likara as it. Those all would be ugit technically. They are not included in this rule. You will now. You cannot apply ugidacham to any of those dhatus. Okay. So direct औपदेशिक धातु रूपे यदि उकारः ऋकारः लकारः वा इति सम्यकः अस्ति, तेषां धातूनां विषये अस्य सूत्रस्य प्रवृत्तिः न भवति. So you can apply among dhatus. The only exception is anchu. See, anchu is also ugit. But why is it called out separately? Because he says ugit we are considering only non-dhatus. Among the dhatus, the only dhatu which gets this sutra is anchu. Then why do you have to say adhatoho if it is only other for ugit dhatus? I mean, if you don't say adhatoho, any ugit dhatu will get the sutra. Then specifically anch is mentioned, so doesn't it automatically? Yes, pashtartha, you can derive it to saying, okay, because it is called out this. He makes it clear. Okay. धन्यवादः. आम् तत्र अञ्चेः पूजायाम् इत्यत्र पूजार्थकस्य एव अञ्च धातोः इडागमः इत्यनेनापि तत्र अञ्चितासु इति पूजार्थे तदपि स्फुरितमपि भवति. सत्यम्. इडागमः नलोपभावः उभयमपि पूजार्थे भवति. अस्माभिः तु नलोपभावः अधीतः इत्यतः मया प्रश्नः पृष्टः. अञ्चेः पूजायाम् इति सूत्रं तु न अधीतमस्ति. धन्यवादः. So there is a question related to the one which Lakshmi asked. Since we have the sutra only in Subantas, what is the need? I mean, all these we are still in Subantas, but we are operating with the dhatus, right? I mean, the dhatu derived anga. When the dhatu gets a pratyaya like whip or quin and becomes an anga, that is when all this comes. Even in ikarantas, we saw the Iranekacho Sanyoga Purvasya, Chishnu Dhatu Bhruvam. All those are dhatu specific sutras which come into play in Subantas when the anga is derived from the dhatu, and specifically when the quip pratyaya, there is quip or quin, so that the pratyaya is lost. The dhatu is directly coming in contact with the sup pratyaya. That is where we have the opportunity for these sutras. Okay. Okay, we'll go back now. I just thought. So from every class now on, since we are almost at the end of, in the last term of the Subanta Prakarana, we will try to do one shloka every week where we try to revise both the Sandhis and Subantas. Prathama bhage Sandhi sutrani adhitani kati smaryante iti na jnayante.
So there are some, of course, we have been seeing as a part of Subanta Prakriya, but still some of an occasion to remember some of the Sandhi Sutras and the Subanta Prakriya. Rama Shabda itself was so long ago. So we will try to find out, we'll take a shloka, we will do the Sandhi Vibhaga with Sutras and whatever the Subantas are there. So at the stage we are now, except very few, you should be able to guess the Prakriya for most of the words. We are almost done. There are very little left. Right? So Sarvesham Subantanam Prakriya Kathanam Shakyameva Syad iti Dhiya Kurmaha. So very quickly you can raise your hands. So first we'll have the Sandhi. All right. So which is the first Sandhi which is here? You can raise your hands and answer. Okay. And give the sutra which is there. That is more. Yes, Vijay Lakshmi Bhagini. Valkalaistvam. Before Tatra that, visargas we have a Sandhi before that. vayam iha. Tatra tu kevalam varnamelanam. Paritushtaha. Tatra तुष्टाः तत्र अहं तु सूत्राणि सम्यक् न जानामि तत्र परन्तु प्रत्ययः अनन्तरं somehow it becomes श्चुत्व सन्धि भूत्वा that is shtutva. Tush and ta, it becomes tushta. That is okay. Paritushtaha valkalaihi. तत्र विसर्गस्य लोपः अपूर्व न अकारः न तत्र भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि इत्यनेन य भवति अनन्तरं लोपः शाकल्यस्य इत्यनेन यकारस्य विकल्पेन लोपः भवति अत्र तु विकल्पेन नास्ति लोपः कृतमस्ति विकल्पः कर्तुं शक्यते वा अत्र अत्र हसि च इत्यनेन वा हलि सर्वेषां हलि सर्वेषां सारी हलि परे नित्यं लोपः भवति सत्यं हलि सर्वेषाम् इति नित्यं लोपः परितुष्टा वल्कलैः तत्र ऋत्वे ऋत्वं क्रियते ततः भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि इत्यनेन यत्वं हलि सर्वेषाम् इत्यनेन लोपः सम्यक् अग्रे अन्ये रूपसुधा भगिनी नमस्ते भगिनी परितोषः no well let's come in order vayamiha paritushta next what is the sandhi valkalaihi valkalaistvam valkalaistvam विसर्गस्य स्थाने सकारः भवति वल्कलैस्त्वं ऋत्वं विसर्गः विसर्जनीयस्य सः इत्यनेन विसर्गस्य स्थाने सकारादेशः भवति सम्यक् अग्रे कः सन्धिः अस्ति अत्र प्लीज रेज योर हैंड्स एंड आंसर यस पार्वती भगिनी वक्तुम् इच्छति वा मोनुस्वारः वल्कलैस्त्वं सम्यक् त्वं दुकूलैः इत्यत्र मोनुस्वारः हलिपरे मकारस्य अनुस्वारः उत्तमम् अग्रे यस साइनव्या भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि इत्यनेन ऋत्वस्य यकारादेशः ततः तत्र लोपशाकल्यस्य इत्यनेन वैकल्पिकलोपः सम इह समः इह इत्यत्र सम इह ऋत्वं यत्वम् अत्र विकल्पेन लोपः सम इह इत्यपि भवति यकारः विकल्पेन लोपः भवति सम्यक् अग्रे
Mahalakshmi Bhagini. परितोषो निर्विशेषो परितोषः निर्विशेषः विशेषः अत्र प्रथमं परितोषस् विशेषः परितोषर् तशोरुः इत्यनेन परितोषत् निर्विशेषः अनन्तरम् अतोरोरुकृते इत्यनेन उत्वं कुत्र अस्ति अप्लुताकारः अतोरोः अप्लुता सारी अशि च इत्यनेन हसि च इत्यनेन उत्वं परितोष उ निर्विशेषः अनन्तरं गुणः परितोषो निर्विशेषः सम्यक् तत्र ऋत्वं ततः उत्वं हसि च इत्यनेन उत्वम् आद्गुणः इत्यनेन गुणः उभयत्रापि समानम् अग्रे वंशी सुधा भगिनी नमस्ते महोदय तत्र सः तु अस्ति एतत् तदु सुलोभो पूर्णै समासे इति सूत्रेण तत्र हलिपरे सकारस्य तत्र विसर्गस्य लोपः भवति कस्य लोपः सकारस्य लोपः भवति सुप्रत्ययस्य लोपः भवति एतत् तदो सुलोपो अकोरनै समासे सुप्रत्ययस्य लोपः सम्यक् लोपः उत्तमम् अग्रे so the daridro yasya is the same agre अन्ये केपि अन्यत् किमस्ति anybody else शीघ्रं you shouldn't take so much time for sandhis they are kg class material Praveena Chauhan नमस्ते भगिनी को अर्थवान कः अर्थवान शशजुषरुः इति शशजुषरुः इति ऋत्वं तत्र अतो रोलः प्लुताद प्लुते अतो सम्यक् अतो रोर् अप्लुताद प्लुते इति उकार ततः गुणः गुणे कृते को अर्थवान एकादेशः कः एकादेशः एङ् पदान्तात् दति सम्यक् एङः पदान्तात् दति इत्यनेन पूर्वरूपम् एकादेशः अर्थवान् अतोरोरप्लुतादप्लुते आद्गुणः एङः पदान्तात् दति सम्यक् को दरिद्रः इत्यत्र समानं हसि च आद्गुणः सो अत्र सन्धयः कृताः सुबन्ताः सो द फर्स्ट सुबन्ता इस् वयं वयम् इत्यस्य प्रक्रिया स्मर्यते वा not too long after the exam anybody who has not told so far vayam ityatra katham prakriya nobody remembers other than those who have already answered I'll go back and deduct the marks Sundar Mahodaya सादरं प्रणमाम्यम्ब यूयवयौ जसि ङे प्रथमयोरम् इत्यनेन ङे प्रथमयोरम् इत्यनेन प्रत्ययस्य जस् प्रत्ययस्य अम् आदेशः यूयवयौ जसि इत्यनेन वय कस्य आदेशः भवति मपर्यन्तस्य अस्तु अनन्तरं किं भवति इतोपि एकं सूत्रम् अस्ति किल मध्ये किं भवति अनादेशे किमपि आगच्छति इदानीं स्मृतं शेषे लोपः प्रथमा बहुवचने लोपः सो ङे प्रथमयोरं यूयवयौ जसि शेषे लोपः वयं सम्यक् उत्तमम् सो वयं इह इस् an अव्यये विशेषः नास्ति परितुष्टाः बहु सरलं तथापि उमा भगिनी
तुस् परितुस् च भवति. Exactly, I don't know. So Tohos to not no, forget about the sandhi. The subanta rupa paritushtaha ityatra tamadeva. Akaraha bhavati. Kaha pratyayah? Just pratyayah. Just pratyayah. Paritushta as. So paritushta as. So paritushtas bhavati. So correct, no? Paritushtaha. Kena sutrena? Paritushtaha. Varnamelanam. Paritushta as paritushtas rutva visarga. Paritushtaha rutva visarga. Paritushta asityatra paritushtas iti kena sutrena bhavati iti. Akasavarne dirghaha. Akasavarne dirghaha ityanena savarna dirghaha paritushtas rutvam visargaha. Samyak. Valkalaihi? Valkalaihi yengra idu ato bisais. Samyak. Valkala bhis. Ato bhisa ais ityanena ais. Tataha valkala ais. Tvam asti No. Valkala ais. Tatra agre kim bhavati? Valkala aiso ato bisa ais ityanena valkalaihi bhavati. Agre kim asti? Kim kani sutrani bhavanti? Valkala ais. Ato bhisa ais ityanena aisadeshah kritaha. Tataha kim bhavati? Here it is Sakara asti, so sasajushoruhu amele karavasanayoru visarjaniya ityanena visargas amele visarjaniyasya sandhi ಮಾಡಾಯ್ತು ಪರವಾಗಿಲ್ಲ. So ato bhisa is vridhirechi iti vridhihi tataha rutva visargau. Bhagini paritushtaha ityatra akassavarne dirgha va प्रथमयोः पूर्वसवर्णः वा? प्रथमयोः पूर्वसवर्णः तदर्थमेव पृष्टं मया अनवधानादत्र. प्रश्नस्य आशयः स एव आसीत्, तत्रापि मया अनवधानेन प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन सवर्णदीर्घः. दीर्घः अस्ति चेत् रमास् इत्यत्र अकस्सवर्णे दीर्घः. वेरी सॉरी, when I was asking, that was the thing I had in mind, but when I have written, I have प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घः न तु सवर्णदीर्घः. अग्रे त्वम् इत्यत्र कथम्? यस् महालक्ष्मी भगिनी. महालक्ष्मी भगिनी, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. नो साइनव्य. ओके, वदतु महालक्ष्मी भगिनी, वदतु अग्रिम. युष्मत्सु ये प्रथमयोरम् इत्यनेन युष्मत् अम् आदेशः भवति. अनन्तरं वाहौ सौ. वाहौ सौ इत्यनेन व अद् अम् इति भवति. अतो गुणे इत्यनेन त्वद् अम् इति भवति. शेषे लोपः इत्यनेन त्वम्. सम्यक्, शेषे लोपः. उत्तमम्. अग्रे सः. विद्या भगिनी. नमस्ते भगिनी. दकारान्त शब्दः प्रथमैकवचनं. त्यदादीनामः इति अकारः. तदस्सावनन्त्ययोः इति सा स इति भवति.
अतो गुणे सस् इति भवति अनन्तरं ऋत्वविसर्गौ सम्यक् त्यदादीनामः इत्यनेन दकारस्य स्थाने अकारादेशः ततः अतो गुणे इति पररूपं ततः तदोस्ससावनन्त्ययोः इत्यनेन तकारस्य स्थाने सकारादेशः भवति सः अग्रे यस्य अन्यत्र यत्र यत्र अकारान्तपुल्लिङ्गस्य प्रथमैकवचनान्तं we have just left it. That's all. Read this. स तु भवति दरिद्रो यस्य yes साई नव्या यद् इति दकारान्तात् पुल्लिङ्गात् प्रातिपदिकात् षष्ठ्येकवचनविवक्षायां गस् प्रत्यये परे त्यदादीनामः इत्यकारादेशे अतो गुणे इति पररूपे टाङ्गसिङ्गसामिनास्याः इति स्यादेशे यस्य सम्यक् so त्यदादीनामः अतो गुणे becomes य टाङ्गसिङ्गसामिनास्याः इत्यनेन स्यादेशः सम्यक् तृष्णा विशाला इत्यत्र सरलं हल्ज्ञादिना सुलोपः तावदेव सो मनसि परितुष्ट इ गुणे परितुष्टे अर्थवान् has somebody studied this week's अहं वदामि वा एकं क्षणं let us see अन्ये केपि महोदय किं कः शब्दस्य मास्तु वा महोदय कः अपि अपेक्षितम् अहं वदामि किं वदतु वदतु अस्तु महोदय धन्यवादाः किम् इति अत्र सर्वनामशब्दः पुल्लिङ्गशब्दः अस्ति प्रथमाविभक्तौ एकवचने अत्र कस् इति तत्र भवति किमः कः इत्यनेन कस् इति रूपं सिद्ध्यते तदनन्तरं ससजुषोरुः करवसानयोर्विसर्जनीयः इति कः सम्यक् सो किमः कः इति सूत्रं क किम् इत्यस्य स्थाने कादेशः ओके अन्तिमम् अर्थवान् सुधा श्रीकान्त भगिनी अटेम्प्ट करोमि आई एम नॉट कॉन्फिडेंट अर्थवत् इति प्रातिपदिकम् अस्ति उगिदचां सर्वनामस्थाने धातोः इति नुमागमः तदनन्तरं सान्तमहतसंयोगस्य इति अत्र महत् शब्दः नास्ति किल अत्वसन्तस्य अर्थवत् इति सो अत्वसन्तस्य अतु मतु प्रत्ययः अत्वसन्तस्य च धातोः इति दीर्घविधानं भवति सम्यक् no this is what we have not yet covered इति उपधा दीर्घः प्रथमतया उपधा दीर्घः एव करणीयम् तदनन्तरं नुमागमः करणीयम् अनन्तरम् अर्थवान् तत्र हल् दीर्घात् सुतिस्य प्रक्तं हल् इति सकारस्य लोपः तदनन्तरं संयोगान्तस्य लोपः इति तकारस्य अपि लोपः भवति सम्यक् सो अत्वसन्तस्य च धातोः we studied this sutra this week so atu matup pratyayantah शब्दः अतः अत्वसन्तस्य च धातोः इति उपधा दीर्घः अर्थवात् इति भवति ततः उगित्वात् नुमागमः अर्थवान् सुलोपः संयोगान्तलोपः सम्यक् श्लोकस्य अर्थमपि ज्ञातुं प्रयत्नं कुर्मः सरलः श्लोकः किन्तु बहु one of my favorites वैराग्यशतकात् भर्तृहरेः वैराग्यशतकात् अयं श्लोकः वयमिह परितुष्टा वल्कलैस्त्वन्दुकूलैः सम इह परितोषो निर्विशेषो विशेषः स तु भवति दरिद्रो यस्य तृष्णा विशाला मनसि च परितुष्टे कोऽर्थवान् को दरिद्रः कश्चित् कविः राजानं दृष्ट्वा कथयति किं कथयति वयम् इति अहम् इत्यर्थे वयं इट्स् अ जाति अस्मत् शब्दे तथा प्रयोगः अस्ति सो वयं परितुष्टाः कैः परितुष्टाः वल्कलैः सो वी आर् वेरी हैप्पी वित् valkala is the bark garment which is worn by those who live in the hermitage so somebody who has given up everything and living in a
ashrama. So vayam valkalaihi paritushtaha, tvam dukulaihi, and you are happy with your silk cloth. Dukula is a very fine cloth, what we call the pattu, the silk cloth. Okay, so vayam iha paritushtaha valkalaihi tvam dukulaihi paritoshaha iha samaha. So the happiness is equal. So it is not that a dukula gives greater happiness and that a valkala gives. So what is the difference? Nirvishesho visheshaha. The special thing is that there is no distinction. Whatever is the happiness you get out of your very expensive fine garment is the same as that I get out of my bark garment. So what is the difference? Satu bhavati daridraha yasya trishna vishala. Who is really poor? Whose desire is large. Yasya trishna vishala. So if you cannot achieve your desire, that is when you feel poor. So if your desires are more, you feel poor. Whatever is the the objective wealth doesn't make one happy, right? With an X amount of wealth, you can consider yourself poor or rich. So manasi cha paritushte, yatra manasi paritoshaha santoshaha asti, kaha arthavan kaha daridraha. Who is rich and who is poor, it is in the mind and not in the actual vastu. Vairagya shatakasya. So the theme is evident. अस्तु अग्रे अस्मिन् सप्ताहे गुरुवासरे अभ्यासवर्गः भवति, शुक्रवासरे वाग्वर्धिनी वर्गः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं। पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्